Mata upu e lua, o tangata no wae ai Papelonia Yerusalema. O ila taune o tangata o le tu malona o wae na ili tawhianga. O le tawhianga le na avea i Papelonia ne pukane sa le tupo Papelonia. Na lato utoe fo i mai fo i Yerusalema mai uta. Taitasi le tangata malana ai. O e na o mai whaatasi maseru Papelu. O Yosua, o Neemia, o Seraia, o Reelaia, o More Tekai, o Pilesana, o Mesepara, o Pikevai, o Rekuma, o Paana. O le faitaua o whai o tangata o le nuu o Israelu. O le whanaunga Parose, e lua afe, e toa se lau, e toa fitunga fulu ma le toa lua. O le whanaunga se fatia, e toa tolu se lau, e toa fitunga fulu ma le toa lua. O le whanaunga Araka, e toa fitunga lau, ma le toa fitunga fulu ma le toa lima. O le whanaunga Paka Moapi, o le whanaunga ia, a Yesua ma Yoapo. E lua afe, e valu se lau, e toa tinunga fulu ma le toa lua. O le whanaunga e lama, e toa afe, e toa lua lau, e toa limanga fulu ma le toa wha. O le whanaunga satu, e iwa se lau, e toa whaanga fulu ma le toa lima. O le whanaunga sakai, e fitu se lau, ma le toa ono nga fulu. O le whanaunga apani, e ono se lau, e toa whaanga fulu ma le toa lua. O le whanaunga pepai, e ono se lau, e toa lua fulu ma le toa tolu. O le whanaunga asekata, e toa afe, e toa lua lau, e toa lua fulu ma le toa lua. O le whanaunga atonikama, e ono se lau, e toa ono nga fulu ma le toa ono. O le whanaunga pikevai, e lua afe, e toa lima nga fulu ma le toa ono. O le whanaunga atini, e whaase lau, e toa lima nga fulu ma le toa wha. O le whanaunga atere, mai a Esekia, e toa iwa nga fulu ma le toa valu. O le whanaunga pesai, e tolu se lau, e toa lua fulu ma le toa lua. O le whanaunga Iora, e toa se lau, e toa tinunga fulu ma le toa lua. O le whanaunga Hasumu, e toa lua lau, e toa lua fulu ma le toa tolu. O le whanaunga Kipara, e toa iwa nga fulu ma le toa lima. O tangata o Petele Emma, e toa se lau, e toa lua fulu ma le toa tolu. O tangata o Netopa, e toa lima nga fulu ma le toa ono. O tangata o Anatota, e toa se lau, e toa lua fulu ma le toa valu. O le whanaunga Asemau, e toa gafanga fulu ma le toa lua. O tangata o Kiriata Arima, o Kafira ma Perota, e fitu se lau ma le toa whanga fulu ma le toa tolu. O tangata o Rama ma Kipea, e toa ono se lau, e toa lua fulu ma le toa tasi. O tangata o Mekemase, e toa se lau, e toa lua fulu ma le toa lua. O tangata o Peteli ma ai, e toa lua lau, e toa lua fulu ma le toa tolu. O tangata o Nepo, e toa lima nga fulu ma le toa lua. O tangata o Manga Pise, e toa se lau, e toa lima nga fulu ma le toa ono. O le whanaunga le isi e lama, e toa afe, e toa lua lau, e toa lima nga fulu ma le toa wha. O le whanaunga Harima, e tolu se lau ma le toa lua fulu. O tangata o Loto, ma Hatito, ma Ono, e fitu se lau, e toa lua fulu ma le toa lima. O tangata o Yeriko, e tolu se lau, e whaase fulu ma le toa lima. O tangata o Senaa, e tolu afe ma le toa ono nga lau ma le toa tolu nga fulu. O le au Faitaulanga, o le whanaunga Ietaia, o le ainga o Yesua, e iwa se lau, e toa fitu nga fulu ma le toa tolu. O le whanaunga Imeri, e toa afe, e toa lima nga fulu ma le toa lua. O le whanaunga Pasura, e toa afe, e toa lua lau, e toa whaanga fulu ma le toa fitu. O le whanaunga Harima, e toa afe, e toa se fulu ma le toa fitu. O Salevi, o le whanaunga Yesua, makata me Eli, o le whanaunga ia ho Tavia,
e toa fitunga fulu ma le toa faa. O le au pepese o le whanaunga asafu, e toa se lau e toa lua fulu ma le toa valu. O le whanaunga le au leo leo whai totoa, o le whanaunga asaluma, o le whanaunga atere, o le whanaunga talemoni, o le whanaunga akupa, o le whanaunga hatita, o le whanaunga sopai, o i lato uma e toa se lau, e toa tolunga fulu ma le toa iwa. O le au netini, o le whanaunga seka, o le whanaunga hasufi, o le whanaunga tapaota, o le whanaunga kirosa, o le whanaunga sea, o le whanaunga patono, o le whanaunga lepana, o le whanaunga hakepa, o le whanaunga akupa, o le whanaunga hakapa, o le whanaunga salemai, o le whanaunga hanana, o le whanaunga kitele, o le whanaunga ngakara, o le whanaunga aurea ia, o le whanaunga resina, o le whanaunga nekota, o le whanaunga ngasama, o le whanaunga usa, o le whanaunga pasea, o le whanaunga pesai, o le whanaunga asena, o le whanaunga meunima, o le whanaunga nefasemo, o le whanaunga pakepuka, o le whanaunga hakupa, o le whanaunga harekuru, o le whanaunga paseluta, o le whanaunga mekita, o le whanaunga haresa, o le whanaunga parekusa, o le whanaunga sesera, o le whanaunga timaka, o le whanaunga neseka, o le whanaunga hatifa, o le whanaunga au Solomon, o le whanaunga sotai, o le whanaunga soferete, o le whanaunga feruta, o le whanaunga iala, o le whanaunga tarekono, o le whanaunga kitele, o le whanaunga sefatia, o le whanaunga hatili, o le whanaunga pokerete, o le sepaima, o le whanaunga ame, o le aune tini uma, ma le whanaunga au na Solomon, e tolu se lau e to aivanga fulu ma le tolua. O ilatou nei foi, e na oa e ai tele me laka, ma tele aresa, ma kirova, ma atana, ma i mere, a ua le mawhaia e ilatou, o na whaalia maile a inga o latou tama, ma lo latou tupunga, peni isa ra elu ilatou. O le whanaunga talaia, o le whanaunga tovia, o le whanaunga nekota, e ono se lau e to olimanga fulu ma le to olua. O isi whanaunga fo ia le au Faitaulanga, o le whanaunga hapaia, o le whanaunga kosa, o le whanaunga pasili, o le ana whaia avai le awhawhine o pasili le kiliata, sa ingoa fo o ia, lo latou ingoa. O i latou ia na latou sa ili lo latou tusinga, ie na tusi o latou tupuanga, a ele maua, sa ta uai i latou oleanga, wa te ai ma le whaiva o Faitaulanga. Na whaia tu fo i ante i latou le li e pule, a wane a ai i latou i me sili o na paia, se i tu mai se Faitaulanga ma le urima, ma le tu mema. O le au whai o le whaaputuputonga uma, e whase fulu afe ma afe lua ma le tolu se lau ma le to o nonga fulu. Au a latou au na tane ma latou au na whawhine, o i latou ia e fitu afe tolu se lau, e to tolu nga fulu ma le to fitu. Sa ia te i latou foi, o tane pepese ma whawhine pepese, e to alua se lau. O latou solo whanua, e fitu se lau, e tolu nga fulu ma le ono. O latou whalata, e lua se lau, e whaanga fulu ma le lima. O latou kamela, e wha se lau, e tolu nga fulu ma le lima. O latou asini, e ono afe, e fitu se lau ma le lua fulu. O isi foi o mataisili, o latou o mai i le whale o Yehova, o Jerusalema. O na Faitaulanga le ma le loto, mo le whale o le atua, ina ia whaatuina ai i lona tu la whale. O latou foa i tusa ma latou mea i le oloa mo le ngaruenga, o auro, e ono se fulu afe ma le afe tasi o tareki, ma ario, e lima afe o mina ma ofutino o Faitaulanga se lau. Sa no nofo fo i le au Faitaulanga, ma sa le vi, ma isi o le nuu,
ma le au pepese, ma le au leo leo faitotoa, ma le au netini, ia lātou a ai, ma Israelu uma, ia lātou a ai.